Ishi Nisimi, Kasumi, achine ye kümtsü ighi, Lal Pahar, Upper Assam lo kuha keu lo, aghüzü pesü nung piyenge, roots penge nung shimtani. Pastors prayer meet la unation. Ite hi Zunheboto unit qo, Pastor Daniel kila ongolva. Ningu ite chaha shuveno, refreshment shuveno. Pasela pasela una ageti. Apu tiano ndo tukabina. Kukuhou, ningu kibo, Alhou kino kula kere tsingeni ningu ali, Alhou kinshani. Wala no, ningu lütü küxü, shighung kümtsü alo no kubu kimetsü püzü, ningu belo, iskini kula kimi kahana, aghüzü lo chon pene. Azam lo kütü talo nekutani, akum ka kula la chon nekutani, ihu alo no. Ashaja ki, liu akum tu kasi ningu kima, spend ki chi alo beku. Ningu kümtsü akuko ya kulu pesu nekutani. Kaono Ampeu Alhou kino kula kümtsü, o na jibisha pikemu. Ayeghi Assam Police ye o na bakta yu, Alhou belo beko kümtsü la ningu kümtsü na. Ningu belo lakha ka. Te ningu ne shivane. Hi pecha. Ite ningu Zunheboto lo chani. Zunheboto lo nombu shiva. Hey. Akulto, akulto to vane ite ningu. Ite akulto eno ato izi team qo sasü kusholuva. Ningu ye Zunheboto lono ala chesü ighikelo ite asikho khitsakta awa tsakli aizito ishiveno ite akulto to va. He ningu pastor mqo cheni, hiji je line up shiluva. Itaghi hileno Mokokchung lo hu, Mokokchung lono second camp shinani. He ningu apsu qo cheni. Pastor Kave, Ren Kave, Pastor Hector, Pastor Akhei, Pastor Vishto, Pastor Kyoto, Pastor Kheto, Pastor Toshe, Shini, ni Pastor Boto. Akulto lono move out chine shivane. O ithe ningu ye Lumami Vechesü lo kivi lakhi lono ano chuve no wene shangine. Reverend Doctor Daniel eno pakibo new madam no agholo tosupu ishin. Ithe ningu Lumami Vechesü ghena ano chuve shangine. Alhou shikimthi, thoghu, hinguna ibuni saphela nge binye niu, napu ke jeshi, ajen sha ajen ge, bo golo me tage, no bolo, no tal no ko, no bo shikimthi, ma ku shilpene, Alhou timi Alhou kemi jehi, gihul keu ye, Alhou gihan no we, hiji jehi nin kujela, magana bitsa piu no timi je kibzu, akipagha dikthi baqo mla sike keu te alo kela. Khuni hikthepu itha kea, khuni hikthepu kümsüla kea, khuni shizike keu kümsa kea, ikemu Alhou no ishi timi lakhi gholo mla püzü timi kümtsü lo kono lo püzü kümtsü kükümgha luni, no kibo na küpagha timi yeshi keu lo Alhou no küpagha tsü pene pi. Chopu chilo ni pe gege. Kükümgha tsü bo pesü no kibo lo pi khwane. Ningu pastor mi Lal Pahar lo chekeu lo Reverend Doctor Daniel eno pakibo no apu tsala sheno anile shizu chekeu jelo no eghono madam jilina lo kibu shighi albek totsono. Ningu ithehi Lumami Vechesü gheno Lumami luzelo no chuani. Pastor mi Lal Pahar lo chekemqo. Ningu julo tla highlight shipesü SBK kholo sakphemi eno amqo lo akemi kümtsü lo piyeve tsüani. Alo kepu shi chuani. Ningu ahu kulu shi cheni. Mukchung towa, telisine shani. Ningu ithe Mukchung ho towa, telisine uktani. Pastor Toshe. Pastor Akhe. Ningu ye Mokokchung, Mokokchung lo Sim Baptist Church lo rest siveno. Thano no itaghi Lal Pahar lo aghüzü continue shinge kutani. Te ningu ye Mokokchung to vani. Mokokchung khasha la nipchekeu. Tile Sim Baptist akukuhou. Zunheboto Sim Baptist akukuhou lo. Ngono itiji akhulo khevepu. Thogou no uniye kutani. Hello. Zunheboto Sim Baptist akukuhou lo akhulo khena shani. Te ningu Zunheboto Mokokchung hutowa. Simi Baptist Church, Mokokchung Town, Nagaland. Itiji, ningu ye lihe akhulo kheveno. Thano itheno, itaghi Upper Assam Lal Pahar lo unge kutoshine shani. Ningu ye thalo gebu shom chungtulva, Mokokchung Pastor, Mister Holoton. Pa eno pau timi akukuhou, panongu no ni host sani itiji. Vlog number 1. Hipau pesü nongu lau pipetsü lo ani. Thoghono vlog number 2. Akiniu. Itaghi apasa shekchi shighi nongu lau pephe piyeni. Kümtsü no ishi ningu Lal Pahar lo chekeu. Update qo jupengete nongu lau shimchani. Inge kümtsü küküta shemzüla lo lo kuai. Ningu atoi zere kidane ghi, sutoi kidane ghi, züngto, Sarakhe area tishi Aghunato area kütüta neghi pinamu. Alhou küpükime kije vecheo ningu keu kizü lemu kütsü künai khabzü. Aloki visho o ningu no kümsü pula kile Nyesim Baptist Church Mokokchung. New Pastor Holoton, ana Paulo Makha kemi, aghimimi, akuhomi, küpülümi, kivimi vecheo. Ningu ghüzüla ghenguno panongu ghenguno alo kümsü kije shitsübzü, ningu sasü shalo kivi shi kuposhitsüke. Akikho lono ina pastor mi kümtsü sükhoshi, NESBK izukuko kümtsü sükhoshi, shikimthi keu ena keu kije pesü ni Mokokchung Baptist Aloko tsüani. Alhou no nongu küxü, nongu sepe pe, ena kuko küxü lo thokha lo mgha pene. Ningu atukhu de balo kutono ningu thoka kidishina hotel ba keu ningu akhendal bzü. Tono, taghi ningu yadu lakhi, kina khepu po shikepu do shinani, shikemu tiye, nyaku ko mqo ngwa khanya kümgha shi, o ningu khyaghi ke, ningu kümtsü alo kivi shi, ningu no alo shikimthi akeu gholo nyaku ko kümsü lo ghi akeu shitsü. Ni ko apughi polo aki kije aghi küpülümi kije kümtsü, Alhou no kümgha tsü, Alhou no küpükime tsa penke, Alhou vilo inkhu. Hili Alhou keu eno Paulo Makha kemi, aghinimi yepelo kalo Makha kemi, kümtsü shi Alhou no kümgha tsü penke, ningu chalo vilo khu. Ningu alo kivi shi, idi tsala hipau lo, akuko vecheo no ningu ghelik to tsübzü hili nguni thank-you. Ningu no hili ongol keu, ningu no o hili zül keu, ni Mokokchung Baptist Church no ashaghungu khala mghal penke, ningu kighini petsü. Panongu küpüghü kimchi bani kümtsü Alhou no kiltsü apeni, ningu ghutla kea qo shi ningu kümtsü, kakha no kutbono, shikimthi keu pesü Alhou tsüno, asala keu niu Pastor Hector gholo, amen shivi ne, ningu akeu shi ne. Kümgha tsala hipau no kuto kithi pe qhisikeu, ni pelo shol peke oshikimthi va. Olkala jumi hiji jihina pututa kükümgha ngwa ghapu sina. Ni kuku ho ghone khuve sikeu lo. Pana kizü keu amo kha angena hi kümtsü ampeu no khakümtsü tsübzü. O kükümgha khabesü küzü khabesü ngo tsüpeni ke. Ni no oshikimthi. Tishena ampeu chisü. Alo kivi shi ningu a phuye botol ve kive chono. Tiji ya shi smoke lo khezul keu lo kila malu peni. Ena kuku hipau lo kha kimi kümtsü kükümgha shil peni ke. Oshikimthi vai. O jalo no otol vekeu jalo shikimthi keu otsüghi. Ampeu Alhou no ni ghüzü sheka shimo keu tu dolo. Nono ni thu ni zü shighi sabun sisi. Ojaje ojukuvü kije shilkepu shi. Kümgha tsüpeni aye. Ningu kümtsü aküpülü ami kuchu amla kümsa kümshi khana. Ni khakulu ni mpeu Jisü jalo na kümgha kin khani. Amen. Hileno, Pastor mkhono alo kivi shi. Aghüzüla lala chekeu. Julo no kükümgha shilpenge. Eno thogho aghini. Aho kokeu. Eno aghüzüla lala ulukeu. Nongu lo update shisnange ono. Khek totsü, eno juk totsü aghi penge. Nongu kümtsü lo pithilvani. Kümtsü lo puthovi, eno kümageu shilpeni.